ako nga kabulig, inaaruan ako han akon unta mga agaron hindi deposito o di nga ni maiban hirahit akon sweldo kun mahitabo nga makaguba ako hin mga gamit ha irabalay. Pwede ba ini? Diri ito pwede. Ha ilarumit Section 14, hit RA 10361 o ang tinatawag nga batas kasambahay, diri pwede mangaro hin deposito o pambayad kung kaso makawara or makaguba kahin butang didahan ira panimalay. This is Attorney Camille Villasin, your attorney on air.